Алтай аймаандағы Семеновка аалдағы Алтайский орамадағы тағ чоғар чуртапчатхан кізілерге ікінҷі чылы сидік урунча. Пылтыр июль айда чир алтындағы суғ кӧдіріліп, чайыл сыххан. Іди ол пис тура кіріп, пол алтында турыбысхан. Пӱӱл тізең август айда суғ пылтырғызынаң даа кӧп кір парды. Пу ох орамада чурттығ Сажин инеліг оол ікінҷі чылы анаң кӱресче, че аны пӧк полбинчалар. Насостаң сығара тартхан суғ ізерге киліспинче. Пылтыр тимнелген орадағы суғ синмин уламох кӧдіріліп килді. Аны идіп, тузаланарға даа маңнанмааннар. Гаражта даа пылтырғыдаң сығара сарығ суғ синмин турча. Аны насостаң сығара тартыбысса даа, иртенге теере ол улуғ син кӧдіріл килче. Пылтыр ол 10 сантиметрге читкен полза, пӱӱл ол 50 сантиметрге тиңнелче. Тасхархы даа оймахтарда ӱнетін урған чіли суғ чыыл парған. Мындағох хыйалға школа чыл сай кір парча. Школада суғ кӧдіріліп, пу система отоплениенің трубалар, пу нимелер прай суға кір парғаннар. Анаң, ну, пазылған августтаң сығара скважина хоостыра сығыпча піди. Анаң комиссия хығырғабыс. Пу пылтыр ох министерство, олар киліп, кӧріп, анаң мындағ ниме пічік піске пас пиргеннер. Канава хазар кирек. Суғды пуздығы чандары, кӱл сарынзары. Чир алтындағы суғ кӧдірілерінең 70 частығ Лидия Сажинаның ӱчігінде яблах салар орын хызырылып одырча. Пӱӱл одыртхан яблағын даа читіре чуларға маңнанмады. Ол ідӧк суға кір парды. Амды сас чирде пір дее ниме ӧскір полбассың, тіп сағыссырапча улуғ частығ ууҷа. Хонҷыхтары даа мындағ оңдайда пол парғаннар. Олар постары аны пӧгер, чулар кӧргілепчелер. Пылтырғыдаң сығара пу сурығ ӱлгӱдегілернің хайиинда тудылча. Сағам за олар чуртағҷыларға суғны пос кӱзінең сығара тарттырарға чӧп пирчелер. Хыйалны олар наңмырлар удаа чаап сыхханынаң палғалыстырчалар. Пасха даа сылтағлар пар. 1 метрдің чир алтында даа той. Мин сағынчам, ол суғ андары сипин прай чыылча анда. Анда уйым оңдай, ну, хайди даа иди сағынмасчам. Анаң тудылча. А ӧӧркі чирлердең, сад саринаң, ӧӧркі андары чыылча прай ол суғлар. А вот ноға вот хосча анда тураларда пазох суғ чоғыл. Ну, анда рельеф андағ полар, наверное, чирдең. Ӱлгӱдегілернің чооғынаң тураларзар суғ кірбес ӱчӱн 6 метр артинаң оймах хазарға кирек. Че Хызыл чазыдағы аал чӧбінің андағ кӱзі чоғыл.